Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Berita dipunka enggau jaku tangkan ngagai sida ti betengah ke jalai alun ngambi semampai nyaga pengelikun diri enggau nitihka atur jalai maya musim hari besai Hari Raya Aidilfitri ke deka disambut enda lama agi. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah penusah bebadi ba jalai alun lebih agi maya musim pengerami ukai pekara ke baru lalu ketegal nya semua patut nyeliahka penusah tu nyadi. Bepun ari pekara nya ku iya Opis Menteri Perengka Pengangkut Perintah Besai enggau Sarawak nengah Opis Perengka Pengangkut Jalai JPJ udah ngatur kimpin pengelikun jalai alun enggau opis bersepadu beserimbai enggau Hari Raya Aidilfitri. Dari hakikat ini, Kementerian Pengangkutan Malaysia dan juga Kementerian Pengangkutan Sarawak melalui pengangkutan jalan telah melancarkan kempen keselamatan jalan raya dan ops bersepadu sempena perayaan Hari Raya Aidilfitri. Mengekalkan tema yang sama iaitu Pandu Cermat Sampai Selamat, kempen dan ops bersepadu yang telah diumumkan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong, Menteri Pengangkutan Malaysia pada 18 April 2022 akan dilaksanakan di sepanjang tempoh perayaan Hari Aidilfitri ini iaitu mulai 29 April hingga 8 Mei 2022. Iya bejaku munyi nya ba awam media udah bejadika kimpin pengelikun jalai alun enggau opis bersepadu beserimbai Hari Raya Aidilfitri Renggat Negeri Sarawak 2022 ba Stesen Penerit Adat Serian kena hari dua. Nambah ke jaku iya, Datuk Seri Lee madah sekeda ari pengawa ke diatur maya kimpin enggau opis nya nyengkaum meresa depo enggau penyangkai bas. Ku iya pengawa nya bela ngemeratka tujuh penyalah jalai alun baka diayan ke tu. Berita diteruska enggau Gerumpung Peladang Negeri Sarawak PPNS udah nerima RM120,000 wakalah zakat enggau geran opis ari Opis Gerumpung Peladang Menua Nafas. Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah PPNS deka majak ke ulah besaup enggau nafas ba pengawa bekaul enggau orang betanam betupi dikena nentuka barang pemakai semampai bisi ba menua tu. Ketegal nya, iya ke mega Chairman PPNS madah ke diri deka nyungkakka pengawa nupi ikan pegung baka tilapia. Dan kita di PPN Sarawak juga mempunyai perancangan jangka masa panjang 5 tahun. Jangka masa 5 tahun, insyaAllah kita nak meningkatkan pendapatan PPN Sarawak. Sekarang cuma cukup-cukup makan. Kita nak melibatkan diri dalam industri-industri, terutamanya peternakan ikan air tawar di tasik-tasik yang ada di Sarawak, seperti di Batang Air, mungkin di Baku, iaitu peternakan ikan tilapia, yang mana sebenarnya sambutan orang ramai terhadap ikan ini sangat baik, dan juga projek-projek yang lain lah, supaya pendapatan kita bertambah dari tahun ke setahun. Ia bejaku munyi nya maya pengerami nyuak ke pemeri wakalah zakat enggau geran upis nafas di Kuching kena hari dua tu tadi. Sama bela nerima pemeri tu iya nya Gerumpung Peladang Menua PPK ti mungkur zon utara, zon tengah enggau zon selatan enggau penyampau RM308,000. Berita di Sibu, Upis Sungai-Sungai Sarawak udah ngatur program pengelikun enggau pemeresi sungai di Rumah Salim Unang Sungai Rasau Sibu empai lama tu tadi. Programnya dipenyadi Sapit Menteri Perengka Pengangkut 2 Sarawak Dato' Henry Harry Jinep. Ba programnya, batang perkara ke bisi dibantai ianya bekaul enggau perengka pengangkut sungai di Sungai Rasau ti udah diketuka kenyau ari pandemik COVID-19 lalu mai penanggul ngagai sidak dia ngalu ke Pasar Sibu. Ketegalnya, Dato' Henry minta perintah tau ngagak servis bas tambang RM1 ketegal ungkus belanja ke pasar ari menuanya mar. Bekaul enggau jalai alun, ia megak ngarap ke Perintah Sarawak ngemerat ke isu ngagak jalai ari rumah panjai ke pasar. Ba program nya, iya bisi ngungkupka belanja RM15,000 ngagai rumah panjai nya, kelimpah RM10,000 agi ngagai Sekula Primari Nanga Rasau. Agi nampung isi berita. Pengawa ngaga beberapa iti projek nyengkaum Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP di Matu deka ngubah tikas penatai pemisi sereta mai pengelantang pengidup rakyat pelilih nya. Kaban Kunsil Negeri Jemoreng, Datuk Murshid Diraja Doktor Juanda Jaya madah, projek tu baka ngaga laman baru di Kampung Jemoreng, Padang Futsal enggau Balai Beperabung SK Sok. Kelimpah ari nya, projek ngaga astaka enggau kelai baru Pasar Matu mega deka matak orang menua bukai datai ngelawa menua nya. Iya madahka pekara nya udah ke ngabas beberapa iti projek ke udah tembu benung enggau ke deka digaga di Matu kena Hari Dua tu tadi. Projek ke diabas iya nya baka diayanka tu. Ngalih ke lemai, Datuk Doktor Juanda ke mega Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Integriti enggau Ombudsman dipebasa bejadika program Jalinan Kasih Ramadan di Kampung Sekaan Besar Matu, Kampung Tian enggau Kampung Bawang. Sekeda ari pengawa ke diatur ba program tu iya nya nyadung bubur lambuk, bubur pedas enggau lauk buka puasa ke udah disediaka Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK menua nya. Ba dia Datuk Doktor Juanda madahka program nya tau bendar ngegutka agi kaul rakyat. Nangkanka nya, iya bela bejadika program Sentuhan Kasih Raya Aidilfitri 2022 ke diatur Petronas Sarawak, Opis Pelilih Matu enggau Masjid Pelilih Matu ba Masjid Pelilih Matu. Ba jaku iya, Datuk Doktor Juanda beterima kasih ngagai Petronas ke udah milih Matu endur ngatur program nya ke sekali tu. Jaku ke sebaka mega diberi ketegal pemanah Petronas ke udah melanja ngaga lapan buah tadika ke beungkus lebih RM1 juta di Jemoreng. Dulu ari nya, Direktor Besai Petronas Sarawak Julaihi Mohamad Mantali ba jaku iya madahka Yayasan Petronas udah nyediaka pemeri barang pemakai ngagai 300 ruang bilik ba Pelilih Matu. Iya madah program ninting taun nya ke udah diatur kenyau ari taun 2005 dikena nyaup ngelempungka tating belanja sida ti kurang penatai pemisi ba serata Malaysia. Berita diteruska di Serikai alai enam Komiti Genturung Pendiau KRT besaup ngemujurka program Semarak Perpaduan ke diatur Opis Penyerakup Sitak Serikai enggau Opis Bomba enggau Penyah Penusah di Serikai empai lama tu tadi. Program nya mega diatur seretai ba serata negeri ti bisi nyadung 5,000 periuk enggau 300,000 bungkus bubur lambuk ngagai Balai Polis, Bomba, Sepital enggau KRT. Maya nya program dipenyadi Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab. Bejaku iya, Insinyur Yusof madah program baka nya besai reti ngagai ulah nerenak sereta nyungkak ulah beserakup enggau pangan diri. Berita ke sekali tu bela disempulang enggau peminta ari Kaban Kunsil Negeri Satok Dato Ibrahim Baki deka meda pekit bertuntong dipasukka ba kalendar ninting taun dagang temuai di Sarawak. Iya madah pengawa lama nya endang dikelala dikembuan rakyat Sarawak ninting maya Hari Raya ti dipeda engkeman digagaka nyadi siti agi produk dagang temuai negeri tu. Jadi kita mengharaplah ya, kalau dapat aktiviti ini hari tahun kedua lah, kedua dapat dilaksanakan, jalankan setiap tahun dan kalau boleh kita menganjurkan, mengusulkan agar pihak pelancongan mengadakan dalam kalender ya, kalender kan, aktiviti, yearly aktiviti supaya pelancong-pelancong belanja nangga natuknya ngebuk date je lah, at this particular Syawal time, Ramadan time, sidanya datang. Nah, jadi satu produk pelancongan juga. Jadi banyaknya punya benefit lah. Benefit for the people, untuk orang penduduk di kawasan itu dan kita mengekalkan tradisi budaya kita dan juga untuk menarikkan pelancongan. Iya bejaku munyi nya maya dirandau pemberita udah bejadi ke pekit bertuntung online Satok kedua 2022 di Kampung Nombor 5 kena Hari Dua tu tadi. Maya nya mega iya muji raban kami asal orang Satok Kaos, Old Kuching Smart Heritage OKSHI, Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU enggau Gerumpung Koordinasi Dagang Temuai Satok ke udah besaup ngatur pekitnya. Ku iya, kelimpah mantaika chara idup Sarawak ngagai orang menua bukai, pekit nya bela nyadika pelasar negutka agi kaul ejensi perintah enggau mensia mayuh di Satok. Pekit tu udah diatur kenyau ari 23 April lalu deka tembu 10 Mei ke deka datai ti semina dibuka ngagai peranak genturung pendiau ba Dun N8 Satok enggau sida ari endur bukai tang asal ari sitak kunsi nengeri nya. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Gabriel Romi. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum berpetulkas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube. Nyaga pengelikun diri lalu ngasika SOP ke udah ditetapka perintah.